Comme un vol de Jaffo hors du charnier natal, fatigués de porter leur misère, hautaine de Palo, de Moguet, routiers et capitaines partaient ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal que Cipango mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alizés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques enchantait leur sommeil d'un mirage doré, ou penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré du fond de l'océan des étoiles nouvelles. Como una banda de gerifantes desde su área natal, felices de llevar sus antiguas riquezas de San José, Miami, generales y capitán partieron ebrio de un sueño heroico y brutal. Iban a conquistar el fabuloso petróleo que el sur madura en sus lejanos pozos, y los vientos alisios inclinaron sus antenas hacia las peligrosas costas del mundo occidental. Cada tarde, con la esperanza de mañanas épicos, el azul fosforescente del mar tropical encantaba sus deseos de un futuro dorado, aferrados a las asas de sus pájaros de hierro, y vieron caer sus huevos podridos, enviando al fondo el nido de los cucos marinos. Como una banda de gerifantes desde su área natal, felices de llevar sus antiguas riquezas de San José, Miami, generales y capitán partieron ebrio de un sueño heroico y brutal. Iban a conquistar el fabuloso petróleo que el sur madura en sus lejanos pozos, y los vientos alisios inclinaron sus antenas hacia las peligrosas costas del mundo occidental. Como una banda de gerifantes desde su área natal, felices de llevar sus antiguas riquezas de San José, Miami, generales y capitán partieron ebrio de un sueño heroico y brutal. Iban a conquistar el fabuloso petróleo que... Comme un vol de Jaffo hors du charnier natal, contents de porter leur richesse hautaine de San José à Miami, généraux et capitaines partaient ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir la fabuleuse huile que le sud mûrit dans ses puits lointains, s'accrochant aux poignets de leurs oiseaux de fer. Ils regardaient tomber leur putain de pourri, en voyant par le fond le nid des coucous marins. Le nid des coucous marins. Felices de llevar sus antiguas riquezas de San José a Miami, género e capitán partieron ebrios de un sueño heroico y brutal. Iban a conquistar el fabuloso petróleo que el sur madura en sus lejanos pozos, Y los vientos alisios inclinaron sus antenas hacia las peligrosas costas del mundo occidental. gerifaltes desde su área natal, felices de llevar sus altivas riquezas de San José a Miami, généraux et capitaine partaient ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir la fabuleuse huile que le sud mûrit dans ses puits lointains, s'accrochant aux poignets de leurs oiseaux de fer. Ils regardaient tomber leur putain de pourri, en voyant par le fond le nid des coucous marins. Le nid des coucous marins. De San José a Miami, general y capitán partieron ebrios de un sueño heroico y brutal. Iban a conquistar el fabuloso petróleo que el sur madura en sus lejanos pozos, y los vientos alisios inclinaron sus antenas hacia las peligrosas costas del mundo occidental. Como una bandada de gerifantes desde su área natal, felices de llevar sus antiguas riquezas de San José a Miami, primero el capitán partieron ebrios de un sueño heroico y brutal. Iban a conquistar el fabuloso petróleo que el sur madura en sus lejanos pozos, y los vientos alisios inclinaron sus antenas hacia las peligrosas costas del mundo occidental. Como una bandada de gerifantes desde su área natal, felices de llevar sus antiguas riquezas de San José a Miami, généraux et capitaine partaient ivres d'un rêve héroïque